boru ni raja i, boru Sinaga strip boru Sipambul. Dibasabasahon Tuhan do di nasida opat anak tolu boru. Ia anakna i ma, parjolo Robin Manik, Ama Kendro, mangalap boru ni raja i, boru Jawa. Jala dibasabasahon Tuhan di nasida tolu anak sada boru. Paduahon Ramses Manik, Ama Putra na hinan, mangalap boru ni raja i, boru Panjaitan. Jala dibasabasahon Debata do di nasida lima anak sada boru. Patoluhon Raples Manik, mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak. Jala dibasabasahon Debata do di nasida tolu anak sada boru. Paopathon Ronald Manik, mangalap boru ni raja i, boru Sidabutar. Jala dibasabasahon Debata do di nasida sada boru. Ia boruboruna i ma, na parjolo, na marhamulion tu anak ni laenami marga Sihotang. Jala dibasabasahon Debata do di nasida dua anak dua boru. Jala gabe do borunami on marpahompu sian anak tolu, marpahompu sian boru dua. Paduahon, na marhamulion tu anak ni amangborunami Sigalingging. Jala dibasabasahon Tuhan do di nasida sada anak. Ia anak ni amangnami si nomor dua, Ompu Beni, mangalap boru ni raja i, boru Siringoringo. Dibasabasahon Debata do di nasida dua anak tolu boru. Ia anak siangkangan na margoar Tigor Manik, Ama Beni, mangalap boru ni raja i, boru Siahaan. Dibasabasahon Debata do di nasida sada anak, anak si nomor dua, i ma na margoar Timbul Manik, Ama Keno, mangalap boru ni raja i, boru Sihombing. Dibasabasahon Debata do di nasida dua anak. Boru siangkangan i ma na margoar Dumaria boru Manik, Nai Mutiara, na marhamulion tu anak ni laenami marga Siagian. Dibasabasahon Tuhan do di nasida sada anak tolu boru. Ia boru si nomor dua i ma na margoar Nai Afgan, na marhamulion tu anak ni laenami marga Sihite. Dibasabasahon Tuhan do di nasida dua anak. Ia boru si nomor tolu na margoar Nai Joi, na marhamulion tu anak ni laenami marga Siagian. Dibasabasahon Tuhan do di nasida sada anak. Ia anak ni amangnami si nomor tolu na margoar Ompu Josua, mangalap boru ni raja i, boru Hutabarat na hinan. Dibasabasahon Tuhan do di nasida sada anak sada boru. Anak siangkangan na margoar Bastian, Ama Josua, mangalap boru ni raja i, boru Silaban. Dibasabasahon Tuhan i do di nasida sada anak dua boru. Boruna marhamulion tu halak Aceh. Anak ni amangnami si nomor opat i ma na margoar Ompu Siklerin, na mangalap boru ni raja i, boru Samosir. Dibasabasahon Tuhan do di nasida dua anak sada boru. Ia borunami na margoar Rebka Nai Klerin, na marhamulion tu anak ni laenami marga Siahaan. Anak ni amangnami si nomor lima i ma na margoar Ompu si Opel, na mangalap boru ni raja i, boru Sinaga. Dibasabasahon Tuhan do di nasida dua anak, dua boru. Boru siangkangan na margoar Nai Opel, na marhamulion tu anak ni laenami marga Samosir. Boru si nomor dua na margoar Nai Pinski, na marhamulion tu anak ni laenami marga Purba. Anak ni amungnami si nomor onom i ma na margoar Ompu si Joi, na mangalap boru ni raja i boru Sihombing. Dibasabasahon Tuhan do di nasida sada anak dua boru. Boru siangkangan na margoar Nai Joi, marhamulion tu anak ni laenami marga Sitanggang. Ia anak ni amungnami si nomor pitu na margoarhon Ompu Sadrak, na mangalap boru ni raja i, i boru Sihombing. Dibasabasahon Tuhan do di nasida sada anak, tolu boru. Anak siangkangan na margoar Ama Sadrak, na mangalap boru ni raja i boru Manurung. Ia boru ni amungnami na marhamulion tu anak ni amangborunami marga Sitinjak. Dibasabasahon Tuhan do di laenami tolu anak, tolu boru. Pahompu sian anak onom, pahompu sian boru 11. Boru ni amungnami si nomor dua marhamulion tu anak ni amangborunami marga Saragi. Dibasabasahon Tuhan do di laenami dua anak, sada boru, dua pahompu. Boru ni amungnami si nomor tolu na marhamulion tu anak ni amangborunami marga Situmorang. Dibasabasahon Tuhan do di nasida sada boru. Ia inongnami marhamulion tu amungnami di taon 1962. Tarpasupasu di huria Pentakosta di Pematang Siantar. Jala sompat do inongnami on maringanan di Medan laos marhuta ma muse di Kampung Pon di taon 1974 sahat tu sadari on. Ia torop ni pomparan ni inongnami on anak pitu, parumaen ualu, boru tolu, hela tolu, pahompu sian anak 28, pahompu sian boru sia, nini 43, nono 19, ondokondok 12. Pungu ma pomparan inongnami on, anak, parumaen, boru, hela, pahompu sian anak dohot boru, nini, nono dohot ondokondok 132. Ia inongnami on tubu di taon 1937, i ma di tanggal 31 Desember, monding di hari Kamis tanggal 16 Mei 2024. Marumur ma inongnami on 87 taon. Songon i ma na boi tarpatupa hami songon riwayat singkat ni inongnami on. Mauliate, Tuhan Yesus memberkati. Tua ni gondang ma hita. Ate, ate. Ina maka. Jadi asa mula tompa. Marmula do na uli, marmula do na denggan. Nunga dilehon Debata angka mula na uli na denggan. I ma di naung pompar hami, tarlobi ma di inanami on naung saur matua on. Maranak marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Marnini dohot marnono, jala sahat tu na marondokondok. Asa anggiat sahat tu angka pomparanna saluhutna. Dapot songon hata ni natuatua na mandok: Balga batu ni ruma, balga batu ni sopo. Nunga saur matua inanami on nuaeng na hupadopadop hami. asa anggiat dipasupasuhon Tuhan di angka pomparanna na umposo. Baen damang ma gondang mulamula i. Mauliate ma pande nami. Asa on ma mula ni hagabeon parhorasan tamba ni na adong i di angka pomparanna. Jala tu mulana ma muse angka hasadaon ni roha di angka pomparanna. Jala marsantabi tu angka amanta raja dohot inanta soripada, baen damang ma gondang sombasomba i. Mauliate ma. Saonari naeng mangalianhon na uli na denggan ma hami di amparan na bidang on. Asa anggiat dapot songon hata ni natuatua di hami na mardongan tubu. Alai tarlobi ma di saluhut pomparan ni natuatua on. Asa binuan tano liat, niuli baen pinggan pasu. Naeng mangaliat ma hami saluhutna na mardongan tubu, alai tarlobi ma pomparan ni natuatua on saluhutna, sai anggiat ma Amanta Debata mangalehon angka pasupasu. Baen damang ma gondang liatliat i. Mauliate ma di Tuhan, di naung taliathon na uli na denggan. Dison do nuaeng hita na mardongan tubu sian pomparan Silau Raja, dohot pomparan ni Nai Marata saluhutna, boru, bere dohot ibebere. Di hinauli ni angka hadengganon ni hita na mardongan tubu sian desa na ualu, di na mangalianhon na uli hita dohonon ma songon hata ni natuatua. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta na mardongan tubu do gabe, ala tangkas do hita marsipaolooloan. Parbinege Amanta na martua Debata marhite parsaurmatuaon ni omanta on. Asa nunga saur matua ibana sitaron pomparan, mangihut hita sude, hamu saluhutna pomparanna, dohot hita na mardongan tubu saluhutna. Amang pande nami, baen damang ma jo gondang husip-husip i. Ya, mulak ma hita tu ingananta. Jadi sian amangboru nami, namboru nami, hela nami, boru nami, bere nami, ibebere nami, dohot saluhutna ma raja ni pamoruon nami na adong nuaeng dison, hupasahat hami partingkian on tu hamu. Raja nami, olo, olo, tanggo marsomba roha nami, dapat hamu, las ma roha ni raja i. Boti ma. Gabe. Jadi angka songon on ma haroromu. Naeng ro ma hami marsomba tu hulahula nami. Jadi baen hamu ma jo. Na parpusi ma baen hamu. na mangkatangihon, nang na paibankon laho martusi tu ompung nami on. Diboan hami raja nami. Taruncuk ma ya, taruncuk. Ba, hamu angka na dilangku, paribanku. Adong do na marempas. Toe, ro hamu tuson. Aha ma laguna, tor paboa tusan ni. Usi-usi pake. Jangan, jangan, jangan. Tidak murah, pake lagi. Jangan, jangan. Bisa lagi, ro lagi, masih masa lembut lagi. Baik, kamu maju, bentang usi-usi. Oke, ro, ro, ro. Iya, tasik, Pak, tasik, Pak. Tasik, Pak, ro, ro. Ya. Bona ni aek puli ma ninna di dolok ni Sitapongan, hinorhon ni parsaurmatuaon ni natuatua on, na taulahon angka na uli na denggan, ditumpak Tuhan ma di hamuna saluhutna angka na uli, martamba ma nang angka sinadongan. Jadi pande nami, ala naeng laho ma hami, laho manabanabi raja ni pamoruon nami, asa anggiat dapot di nasida na uli na denggan di angka parngoluon nasida. Jadi baen damang ma musik na hombar tusi. hami sian Amanta na martua Debata marhite uning-uninganmu. Asa adong hata ni natuatua, asa tinahun ninna aek tio binaen pe tu panahatan. Baen ma sitiotio, laos padomu ma tu parsahatan. Sude hita mangihut. Horas, horas, horas. Jadi, manjalo hami di haroro ni hulahula Sihombing dohot Tobing. Didok rohanami rajanami, mangihut tu hamuna ma, i ma tulang rorobotnami Sianturi Silitonga, boha pandapotmu tulang rorobot? Mauliate. Dohot do ulaon ni pahompu hami. Sada rohanami, amangboru ni goragoramuna. Alai anggo adat na pos ma rohamuna, pasahaton nami do na hombar tusi. Haroro ni hulanami, i ma Sihombing dohot Tobing, songon i ma. Boh, hamu ulu tandok i do. Ulu tandok i do sada. Sabar do. Naposo. Ulu tandok i do sada. Uluna, uluna. Sihombing. Panjang do. Di do sada uluna i. I do. Tong, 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 tong. Jadi santabi ma di hamu raja ni hulahula nami. Tarsongon. Patoruan di gokhon dohot joujoumuna, dipaolas ma di boto nami di tingki on. Amangboru, angka na burju. Dihuti hami do eme na marlundu. Asa lundu ma tu panggabean, lundu ma hamu parhorasan, lumobi ma di pinompar ni boru nami on. Marhite tondi, didok natuatua, sangkir ma pongki, bahulbahul ma inganan pansalongan. Biring ma tondi pasaluhutna, dilundu ma nangka pangomoan. Songon i ma hata horas ni tondi sian hami di patoruan, tu isi ma muse guna. Di gokhon dohot joujoumuna nunga rade hami mangadopi ulaonmuna. Alani i, ro do angka nantulangmuna mamboan hutihutina, ima eme na marlundu dohot boras sipir ni tondi. Marlundu ma dohonon nami, angkatan ni boras pe. Biring ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Biring ma tondimuna saluhutna, lujuluju nangka apa. Ima tutu. Songon i ma nang eme na marlundu. Marlundu ma tutu di hamu sian siulian ni namboru nami naung saur matua, angka pansarian i, angka pansalongan, asa gabe sidao las ni roha. Ima songon i ma hata ni horas ni roha. Mauliate ma di hita. Ro goragoramuna amangboru, gokhon joujoumuna, na ro hami tulang rorobotmuna Sianturi. Na dohot do hami, ima di parponding ni namboru nami naung saur matua on. Diboan angka tulangmuna do nangkin songon parbue pir dohot eme na marlundu. Duma panggabean parhorasan tu joloan ni ari on di pomparan ni namboru nami on naung saur matua on. Adong do hata ni natuatua na mandok: Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna, lujuluju ma angka pansamotan. Songon i ma, songon hata pir sian hami tulang rorobot Sianturi. Mauliate, Ompung. Di gokhon dohot joujoumu jala di boaboamu, naung saur matua do hape namboru nami di partingkian on. Amangboru, ro do hami di gokhonmuna i. Jala diboan hami do sidua nami, jala nami mandapothon hamu songon eme na marlundu. Asa didok natuatua angka amangboru, lundu ma panggabean, lundu nang angka parhorasan di pomparan ni namboru nami naung saur matua on. Anggiat mangkira sian na dao, manjou sian na jolo angka parsaulian di hamuna. Ima tutu. Alani i, amangboru, molo tung songon i pe eme na marlundu na boi dihuti angka nantulangmuna mandapothon hamuna, las ma rohamuna. Asa dohonon nami amangboru, songon nidok ni natuatua, tintin na tinopa, golanggolang do pangarahutna. Tung otik so sadia na pinasahat nami songon eme na marlundu tu hamu angka pomparan ni namborungku, las ma rohamu, sai Tuhanta i ma na manggohi pasupasu. Ima tutu. Songon i ma songon hata eme na marlundu sian hulahula naposo. Mauliate, tu isi muse, amang. Jadi dison ro hami, ima hela hulahula Simanjuntak. Marsiala ma i ala naung monding namboru nami. Jadi adong do hata ni natuatua mandokkon, balga ma tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopo. Nunga gabe namboru nami on saur matua, sai umgabean ma angka pinomparna na umposo. Ima tutu. Jadi amangboru, adong do diboan hami eme pir. Sai pir ma tutu. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Sai pir ma tondimuna, amangboru nami, lujuluju ma nang angka pangomoan. Ima tutu. Jadi songon i ma sahatna sian hulahula Simanjuntak, sude boti nami. Mauliate. Diboan hami do dison angka lae, angka ito dohot bere, angka pahompu. Ima ulos paniare. Dalan nami martangiang tu Tuhan i. Di pudian ni namborungkon, asa tiar di hamu angka panggabean, tiar parhorasan tu angka tingkitingki nai. Ima tutu. Sai lam mamora ma hamu saluhutna, lumobi pinompar ni amangborungkon. Ima tutu, raja nami. Jadi dison manang na songon dia pe on, ulos na binoan nami on, ima ulos paniare on. Las ma roha ni badanmu pansalongan, las ma nang roha ni tondimu. Jadi molo na dipatomtom hami dison, molo na hurang boi do tatambai, na lobi boi tabuat. Siap do hami hulahulamu dison. I do. Muna marga Sihombing, huboan hami do ulos 17 lembar. Partordingna pitu lembar ma i tu anak, tolu lembar tu boru, salembar ma i pahompu sian anak, salembar tu pahompu sian boru, salembar tu nini, salembar tu nono, salembar ma i tu amangboru nami na marhahamaranggi, salembar ma i tu iboto ni lae nami na hinan tu parsaut manang panuturi ni ulaonta, salembar, baru sada nari tu ondok-ondok. Songon i ma partording ni ulos na huboan hami hulahula marga Sihombing. Marga Lumban Tobing, na laho mangadopi di parsaurmatuaon ni namboru nami. Tong do adong dipatupa hami ulos, alai godangna 15 lembar do. Partordingna, nian molo hurang lobian on boi do hita marsipaturean. Partordingna na huboto hami 10 ma pinompar ni amangboru nami, baoa dohot boru. Tapotong ma sude. 10 kan? Pas 10 ate angka e. 10 halak do hamu. Baru tu pahompu ma. Parsanggoman do tu pahompu sian anak. Tong ma parsanggoman sian pahompu sian boru. Berarti 12. Parsanggoman ma tong tu nini, parsanggoman tu nono. 14. Sada ma i tu iboto nami, iboto nami na namboru nami, iboto ni amangboru na hinan. 15. Songon i ma partordingna, molo adong na lobi. Gabe raja nami. Sianturi, tong ba, tong tarai di lima lembar ma. Jadi amangboru, hamu ma anak boru. Songon i ma sian hami. Gabe raja nami. Jadi molo sian hami hulahula naposo, amangboru, tarsongon on ma nian molo hami mangaturhon. Sada ma i tu boru nami dohot tu hela nami. Sada ma i tu pahompu baoa, ala naung pahompu nami nunga dipasupasu Debata adong ianakhonna, laos i ma i. Sada ma i, i ma tu pahompu boru. Sada ma i tu angka hela nami na maranggi. Sada ma i tu iboto ni hela nami. Boha amangboru? Mauliate. Hita i ma di parsaurmatuaon ni boru. Hupasahat ma tu anggingku, pasahat ma tu. Patota ma songon dia parpeakna pasahatanna. Jadi, mauliate ma amangboru. Sesuai pangkataionta di na martonggo raja, na marraja ni nagari. Lima lembar ma ulos. Sada ma i tu boru nami, manang na iboto nami, manang na lae nami. Ba na opat nai, hamu amangboru mangaturhon. Na uli raja nami. Ada na boru nami, sinopar na boru nami on. Asa na marmula do gabe, marmula do horas. Ba ma gondang mula-mula las boru, ma tu gondang pambahen. Torop ma tu sonda. Songon manjalo. Jadi asa unang songon na aha di pikiran hami angka hulahulamu, diatur angka laengku ma jo barisanna. Berurutan ma tong, siangkangan, i ma urutanna. Asa mura do, masiaturan ma. Asa tu Debata, asa liat gabe, liat horas di pinompar ni boru nami on. Pamangan gondang liat-liat i, gondang nai babaen, asa urusan ma i tu angka i pinompar nami. Nunga ma raja nami, marboa-boa ma hamuna. Jadi. Asa hujalo hami di haroro ni raja ni tulang nami Sinaga, hula-hula naposo Sinaga dohot Sitompul, dohot hula-hula naposo Sinaga, baen damang ma.